Makana mabaya kubola mwanga mkuseri tabangela kula matiba ya la funga. Mabenga bisita nukola kula mkutu mtamba banga ndunge. Maganda mamwanga nemeri mvuka mayiga madi atakolo. Zerika pesa wonoka masangi bifuko kwa basala atarima. Ngometse tabiposhiki kuende amuma tiyako na mambu. Upiere matinguna kwenere njunga kwa ola kwa. Ngoma biyena lwalu masemu nukabini nduli na nisafu. Wali kuba yansombi. Kabamu kena mbala bubeleti. Matani mama kumfuna. Mama ni baba kwetela batata ni baba tikita. Mama tela kuna luolo. Bika kondi bila kulembo. Mfuru mamba. Ngurianza. Kinzenza. Mbanza banga. Kinkambu. Mbanza mputi. Ubeleti bata mungo yomfu mulemba kuna lupunga. Ndumbani zazi tempoka. Nkutubala ni nyami patana. Bala ni baba da musuka. Tuilani jari ya kasa. Kimpenga kimkanda mingenge. Yanga. Mbanza mbodila. Msengo kimanika kingwala mwengo. Ndaba mkieme. Tona to. Salasani ya inge. Nakuna ni ya ikogota. Salasani pe itudidye. Tutamano ya bwana. Ngambulu kitari ngoli balu koko lupebe sisulu mkabi. Fungu tamunswele mafushima ngungu. Pesa kilubi ngandu kutswa. Indamba ngwedi. Getata mugani. Mabulajeri kwa zandu dia dinene. Kupiza uyotajo. Ntanguni tangu bukota kubia totale kei kwake. Malengo kari mayina manzaza mulenda singa banana lukitu kumalori malaba. Mankami tinkanda mantabo makongo. Yongo mwalumba nzambembe. Gati ndubu ya tituka. Silabu za zibama. Mazandu mumakangama. Nama yatapita mabutana. Katika po. Ekata tajokotolo mansushi. Ngavu ili faramasiku kilishu subwa. Izani wetebezele. Maseno sola yaye. Maseno wisabake. Kongo yeto yaye. Mama. Oka nzungi mtimba mwati ndunga majamini na mtika. Maseno sola yaye. Maseno wisabake. Kongo yeto yaye. Mama. Lumu, luwala matimu mamvuri. Ngele bimengo ikola. Gata, shikama. Chaluya wasatu sisa. Yanga bukongo bibwaki mbalala maji kibeti. Bubele tankele kenata siasia. Bubele kama landa mamansulu kungotarantila mamba. Ambe ngura mkutumba na ubele. Makwanza. Nganga longolo kele lukaka yaka kubansaki. Sumuna madama lata. Tabibimbu Germain. Tapepa na tabimbeni peba tekela. Menga bena oziba. Bari boko belanka tintomba manyaga. Nakumando meje to nitambongwe. Walanda oni tamalonga. Malata mete. Lumamba zankolo mbaza sada ganga zaka. Mbaza ganga makusumbo zani samba pala. Siyinga ni wani tankombo. Malata mete. Siazi matensa mama lono na luemo. Masesa mete ketabatimba na beba biza. Bikumwandre mwendo koko. Kimpanzu kuka ikuka fota na mangole. Manelando kichimpilanza kamilu nitapiza. Chilandi nitalumwa. Luingi kana mfulinga sese diabanyoka. Wada mankondi butuka ni bemba lumau. Yangu inda yama nwele na tampaki. Inda muzana sakameso na munguku. Badi
Mosimbieri kingoma ni samba ndongo Kachumba na kalupasu mbaba yingana Nkamambanga na mpeo matakanga mibaku Bingonga munzenze chikakasa ni kukampasi Kalupienge Magatamete Sinkala yokama matumbu ntonkama Mbamu manyeto nsomo nitamu ndongo Ilani ni makumbu mambombo Lukami wama minangela luo monankankata Nganga kobo matula mantakala ni tatu watu Kodi ya matieku walanda Magatamete Indanga vinta mpangele kimba na mambio Mayama kisuka luweto ni takongo Na musitwe Yaya Magatamete Yaya Magatamete Karange kyo Emanga isi Ike bangese Chile kingele ike Ina kumako Sokoto kiti Uoga malie Ngamikole inoni palesa Mwabele fini Silabu jisaluka Maatana mazandu mama kutu kumbune No man don't cry. No one longa. No one longa. Yenda walonga. Muntangu yong kabawila zabiko. Zambi wabova kwano wayenda longa bantu babe Bantu buba fovele baseyi nzambiko Baja banwa bakwela kwelisa Buketi kwena mulonga bantu bo Katukira katuseyi nzambiko Muntangu yo Ukake na mulonga bantu Katukina katuzeyi nzambe Kyali kya kingi Monasi ya bunga zanza Tuvilu la majela tangu kaimani Batu bane No wawalonga Henda walonga Walonga Henda walonga Tangu ifweni Tuvilu la majela meno Walonga Muntangu yo Kabawila zabiko Zambi wavoba kwano wayenda longa bantu babe Batu buba fovele baseyi nzambiko Bachaba nwa bakwela kwelisa Unavula zandoro buza iza toma tumobwa Batu bayiza konkotila mva mwelo nowa Tuzebodela nowa know what to say, Budilla. You know what to say, Budilla. You know what to say, Budilla. You know what to say, Budilla. No one know. You know what to say, Budilla. You know what to say, I know. What to say, Budilla. You know, say Budilla, say Budilla, Zaza. You know what to say, Budilla. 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 You know, say Budilla, Zaza, no. Say Budilla, Zaza, no. Say
Zaza Noa, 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 Zaza Simulina Zaza Noa, Simulina Zaza Noa, Simulina Zaza Noa, Beto Tubungare, Beto Tubungare, Beto Tubungare, Beto Tubungare, Simulina, Simulina, yo. No, I want longer. No, I want longer. Kiambote vamudutala una tutondele sisalonga ndinga kintino kia Congo ya totila. Seja bem-vinda, diretora junta. We miss you. Yeah. Busy. Kitu sisa tutondele ngiza mbote. Soyez le bienvenu. Ok. Je vais essayer de vous tester un peu sur le proverbe de papa. Moi, je vais lire en français ou en portugais. Et vous lire en portugais, au français. Vous me donnez quiconque, hein, je ne vais pas afficher sur le piège. Avoir beaucoup d'amis, c'est n'avoir point d'amis. Je sais. Allez-y. Akundi kakundi, akundi kasaki. Oh, bravo. Yeah, Wow. Nengo tonga toko. Agora tua vez eu vou ler em português. Esse aqui você sabe. Quando muitos homens, quer dizer, ou mulheres, né, envolvem-se num assunto,
Resultado é uma confusão. Alambi, eu vou te ajudar. Alambi Aingi, Madia, Madia Katu, Aivisanga. Aivisanga. Tutondele. Tata Kitusisa. Se dit des jeunes qui ne s'accommodent pas au conseil de leurs parents ou des adultes en général. Ale kintumia nzenze kamituanga mwambako. Bravo. Très bien, parce que je vais écrire de nouveaux proverbes. C'est mieux qu'on soit, je sois sûr, hein, c'est très important qu'on maîtrise déjà ça. Tout le monde est là qui te sait ça. Toko. Essa aqui você sabe. Os bons partem, os maus ficam mais tempo. Pronto, a vida é assim. Os bons partem. Os bons se vão. Le mauvais s'en vont. Pardon, c'est le contraire. Le bon s'en vont et le mauvais reste. C'est ça que dit ça. Ambote ya kwendanga, ambi ya salanga. Tu peux, de nouveau, tu peux essayer encore. Attends la tonalité, hein. Alors, parce que ça, c'est la langue de l'intonation, hein, tone of language, comme on dit en anglais. La prononciation, c'est tout, hein. Je vais te dire. Ambote ya kwendanga, ambi ya salanga. Ambote ya kwendanga, ambi ya salanga. Ambi ya salanga. La vie de si. Ça, c'est pour t'as dit ça, tu connais ça bien. Le fils d'une même mère qui travaille dans un même champ doivent éviter des conflits possibles en délimitant de prime abord leurs propriétés respectives. Ça, tu connais. Anangudi avati lavamosi kansi et mwingi luimbuta. Ah, bravo. Tu peux expliquer? Bon, c'est correct, mais en utilisant d'autres mots, hein, disons. Tu comprends le concept, non? Disons le proverbe, le sens. Oui, c'est les enfants d'une même mère afin d'éviter des conflits entre eux, donc doivent comment expliquer? Délimiter, faire de. Ouais, ils doivent. Disons faire. Être précis sur le business. Voilà, ouais, ils doivent délimiter leur propre. Leur propre éviter de conflit. Chacun sur l'autre, en fait. Voilà, pour éviter que tout le monde est là, c'est ça. Ngwatoko. Tes feedbacks. Ngwatoko. Ouais, c'est ça. Os que tem amendoins não tem. Não vou contar, você sabe, então. Em que Congo? Tem aquela versão lingala, basama Kingote, mas nós temos o nosso em Kikongo, como é que se diz mesmo? Nguba, fala-se de Nguba. Something about Nguba Katu, depois... What? Ok. T'as qui dit ça. Thank you, mamie. Ceux qui ont des arachides n'ont pas de poils. Ceux qui ont des poils n'ont pas d'arachides. Akwa Nguba kangu nkatu, akwa kangu Nguba nkatu. Tutondele. Il y a un problème avec la caméra, hein? Attends. Un jeu de cam. Ça va? Vous me voyez bouger?
Non, ça va. Mais moi c'est bloqué là. Ah bon? Alors, non, tu bouges pas. Alors, connecte, je crois que tu es reconnecté, hein? Ah, essa aqui a mãe vai gostar. Ok, acho que vamos para ali. Vai estar aqui, isso. Onde é que você foi? Está aqui, isso. Aqui está com o vento, aqui. Ah, ok, ele volta depois. Então, mami, eu estou aqui, vou cantar para você escrever. Ah, lá. Um momento só. Tem aqui um problema. Tá me ouvindo, né? Tô. Eu tô te ouvir. Yeah, do tom dele. Mas tá vindo com feedback. Tá bom. Tá vindo com feedback. Agora acho que tá bom. Tá bom, né? Alô? Acho que tá Já bom. tá. Tá. Você gosta que eu cante, então eu vou cantar. Então você tome nota. Ok. Envidia. Ok, vou cantar. Não vou ler. Vou primeiro cantar. Se você não puder escrever, vamos ler. Envidia quiese tu naquiam. Dá para escrever? E envidia quiese envidia quiese tuna kiao. Muito bom. Eu vou cantar todo o verso então. Voltaste de novo com eco. De novo. Então, eu sei qual é o problema. Deixa-me só cantar todo o verso, né? Envidia quiese tu naquiao, empacizandi si vuijoao, mungolozandi ofunkangobi, nukembelelo mbasi yo antrovanza. Diz-me o que você escreveu, né? Envidia quiese tuna kiawa pasizandi sidi ivuidiwa mongolozandi. Só escrevi até aí. Tá bom. Tá que se desconectou. Um momento só, vou tentar. Então, eu vou ler depois para você escrever, né? Vai ser fácil. Envidia quiese tu naquiao. Dá para traduzir? Tá entendendo? Eu mesmo. Não foi. E aqui esse é alegria, né? Agora esse envidia aí não sei. Envidia é abundância. Abundância de alegria, né? Muita alegria, né? Estamos contentes, então. Muita alegria. Tuna Kiao, não sei se lá. Estamos alegres, né? Estamos alegres lá no quê? Lá no Kiao é o quê? Nós é que temos a alegria.
Ah, Muita alegria. Temos muita alegria. Depois passe. Passizandi, zivuidiwa. As nossas dores acabaram. Mas estamos a falar de alguém. Passizandi. As dores deles acabaram. Muito bom. Passizandi, zivuidiwa. Mungolozandi. Dá para traduzir isso? Mungolozandi. Ngolo é strength, né? Ngolo é quê? Para que você atenta. Ngolo é strength, força, né? As nossas forças renovaram-se ou renovaram-se? Ngolo Zandi. Ça va t'as que ça? Ouais, Lundoloka, pardon. Oh, que diable. Moi, je vais chanter pour toi. Thank you, mamie. Obrigado, mamie. Well done. Okay. Tout bon. Je vais chanter comme ça, tu vas écrire, hein? Comme d'habitude. Mbidi akiese tunakia empasizandi zivwiriowa mungolozandi ofukangobi nukembelelambasi yo wantovanza. Qu'est-ce que tu dis ça? J'ai pas eu le temps. Ok, je vais lire. Non, tu vas comprendre bientôt. Je vais lire, tu vas comprendre. Alors, je vais chanter le refrain, peut-être tu vas comprendre. Mamie, nem gosto muito que eu escrevo, então eu vou cantar o refrão, você sabe essa música. Esse é o refrão. Hein? Edidi kumbwa kikilu Edidi kumbwa monsono Tinu antinu Waye kolwa Ekuma ieto Asumuki. Tu as appris quelque chose? Et Didi, c'est... Et Didi Kumba. On va traduire le verset, c'est mieux le verset, hein? Ça va être compliqué. Ok, je vais le lire et puis tu vas essayer d'écrire. Mbi, ça c'est le dernier verset, le 4e verset. Mbidi akiese tunakiao. Je suis en train de lire avec ça. Mbidi akiese tunakiao. Tu traduis ce que tu comprends, hein, s'il te plaît. Bon, kiese c'est la joie, tunakiao. Donc, nous avons la joie. Donc, Mbidi akiese. Mbidi c'est abondance, hein. Donc tu peux traduire maintenant. Nous sommes dans une abondance de joie, ouais. Si je puis dire, c'est ça? Très bien. Empasizandi, attention, la 3e personne ici, hein. Empasizandi zivuidi owaw. Empasizandi, donc sa souffrance. C'est quoi la suite? Sa souffrance, c'est zivuidi wow, oh wow. Maintenant, parce qu'on dit zivuidi, c'est, on nous donne le pluriel maintenant. Vuidi. Ça va. Sa souffrance est. On est heureux, tu comprends la logique, hein? On est heureux parce que sa souffrance est. C'est terminé? Voilà. Zivuidi, voilà. Malgré c'est le pluriel, voilà. Mungolozandi.
Peut-être jusque-là. Ngolo, c'est la force, hein. Zandi, donc Ngolo Sa Zandi. force. Oui. Ok. Ofukanga obi. Fuka, c'est couvrir. Hein. Ouais. Et c'est quoi après? Mungolo Zandi, Ofukanga obi. Bi, donc le mal, le mauvais. Ah, ça a couvert le mal, d'accord. Donc, par sa force, hein, Mungolo Zandi. Nous kembele lambasi, yo wantu ovanti. Je vais le dire lentement. Nous kembelela. Kembelela, donc, nous, c'est deuxième pluriel. Hein? Ouais. Kembelela. Nous kembelela ambasi. Ambasi, tu connais ambasi, hein? Les anges. Voilà, nous kembelela, vous les anges. Réjouissez-vous donc, hein? Nous kembelela ambasi. Yo wantu ovanti. Yo, c'est E, hein? Préposition E, I-E-T. E. You want to ovanti. Donc, les gens sur terre. Vous les anges. Oui. Et les humains. Réjouissez-vous les anges, vous tous donc, les anges et les hommes, les humains. Sur terre. Ça va? Oui, sur terre, oui, c'est ça. Tout ton délai. Tout ton délai. T'as bon, t'as bon, hein? Ok. Vamos à notre nouvelle leçon. La nouvelle leçon, c'est 4, 5. Eba mukutala una tutondele. Kwende kundako. Talonga ndingeto. Attends. Je vais partager. Ok. My screen. This is the one. Ok. Tutondele. Yangalele. Tata kitu sisa. Zolele kunkile. Hello. Nzolele kukila. Vous comprenez, non? Oui. Visiter. Nengwa tomoko toko. Zolele kunsadise. Zolele kunsadise. Zolele kunsadise. Elo. Zolele kusadisa. Tutondele. Tata kitu sisa. Zolele kundonge. Très bien. Hello. Nzolele kulonga. Très bien. Tutondele. Nengwa tomoko toko. Nzolele kumbonde. Cuidado, aqui não tem N, né? Cuidado. Zolele kumbue. Zolele kumbone. Kumbone. Zolele kumbonde. Elo. Nzolele kumona. Zolele kumona. Zolele kumona. Tonde. Tada aqui do sisa. Zolele kuntsone kene. Hello. Nzolele kusone kena. Zolele kusone kena. Zolele kundambile. Kundambiye. Bon, zolele kundambile. Zolele kundambile. Oh, kundambile keze kuki. Lamba. Hello, unzolele kulambila. Tondele. Tata kitu sisa. Zolele kumpivile. Hello. Nzolele kuvivila. Zolele kuvivila. Tondele. Nengo tomoto. Zolele
kumfingile. Tu vois? Hello, nzolele kumfingila. Nzole kuvingila. Kuvingila. Tata kitu c'est ça. Nzolele kuntangile. Elo. Nzolele kutangila. Kandele. Nengo tomo toko. C'est un vocal long, hein? Ok, zolele kungindule. Tu vois? Hello, nzolele Yindula. kuyindula. Tutondele. Tata kitu c'est ça. Nzolele kungwe. Ah oui, tout bon, très bien. Elo. Nzolele kuwa. Je le kuwa. Accent grave, hein? Nengo tomo toko. Zolele kundikie. Kundike, muito bom. Kundike. Hello, nzolele kundikia. Kudika. Kudika. Tata kitu c'est ça. Zolele Kumfimpe. Ignorez le peu, hein? Nzolele kumfimpe. Elo. Nzolele kufimpa. Tu vois l'importance de la première personne, mamie, c'est un peu M, hein? Qui, par exemple, M, fille, M, première personne. La première personne en singulier, toujours M. Ngotomogotoko. Zolele kundate. Zolele kundate. Hello. Nzolele kunata. Comme j'avais dit la fois passée, parce qu'on a des variantes, hein, bon, le mot en soi dit variante, hein, donc on comprend de quoi il s'agit. La tonalité, on peut pas juger, tu vois, c'est ça. La grammaire, plutôt, on doit être vraiment strict avec la grammaire. Parce que moi, je suis de Kouil, je parle comme le Kouil, tu vois. Je prononce comme le Kouil. On ne veut pas dire que c'est pas comme ça. C'est dur de juger. Mais la voix longue, hein, ça c'est partout, hein, la voix longue, tu vois. Ça là, c'est resté ça là. Travail. Question, t'as dit ça? Non, c'est normal. Alors, moi j'ai des questions. J'ai des questions. Alors, t'as dit ça qui est portugais? Alors. La première personne maintenant. Nzolele. Et première personne du pluriel? Non. Donc maintenant c'est l'inverse, hein. Toi la première personne et l'autre c'est la deuxième, bien sûr. Ça, ici la deuxième personne. C'est Nzolele Kundik aussi, c'est pareil? On a ça. C'est ça. Kundik. Pergunta para Dona Tomogotoko. Aqui é a segunda pessoa, né? A primeira pessoa seria como? A primeira pessoa. Leva sempre N, seria? Nzolele. Nzolele. Kuwa. Kuwa. Porque aqui já não leva M, né? É segunda pessoa. Ok, Tutondele. On est vers la fin. Agora vamos ler. On va lire. On va lire. On va lire. Papa qui ça va traduire. Tata. Il y a quelqu'un qui écrit pour vous, Tadix. Alors, tu traduis, Tadix, ça? Mon grand frère, moi je ne sais pas si je suis son grand frère. Bonjour, mais moi aussi.
Moi aussi, j'habite à Lyon. Ouais, c'est ça, ça. Tu peux essayer ça, c'est c'est notre ami Daniel. C'est le Daniel. Louvou vamos, hein? Louvou vamos. Bonjour, mes frères. Bonjour, mes Tu lis et frères. puis tu traduis, hein, s'il te plaît. Ah, je lis. Kiambo Tebampangi, Mumavimpi Bena, Mfiauki di Munaluzolo, Luenu Mulongo Kakikongo. Ndonga Kabazei, Mfunu Kakikongo Ko, Mudiambu, Kebezolanga, Longo Kako. Tu peux répéter ça? Kebezolanga. Kebezolanga, Longo Kako. Ah, merci beaucoup. Well done. Très bien. Alors, tu traduis phrase par phrase, s'il te plaît. Bonjour. Bonjour mes frères. Enfin, est-ce que vous avez la santé, quoi? Est-ce que vous allez bien? Vous allez bien, Je suis satisfait. Munaluzolo, Lueno. Donc, pour l'amour que vous avez. Attention, le zolo, c'est pas l'amour, le zolo, c'est la volonté. La volonté, pardon. Hein? La volonté. Pour la volonté que vous avez d'apprendre le Kikongo. Ndonga Kabazei. Ndonga, je sais pas c'est quoi. Ndonga, multitude, donc beaucoup, hein. Ah, beaucoup ne veulent pas savoir, hein, Kabazei. Ne veulent pas apprendre. Ou savoir. Tu peux répéter Ndonga Kabazei. Ndonga Kabazei, Mfunu Kakikongoko. Oui, donc beaucoup ne veulent pas savoir. Hein. Beaucoup ne savent pas. Ouais, beaucoup ne savent pas. L'importance. L'importance du Kikongo. Le problème. Mudiambu, parce que. Ah, d'accord, ok. Parce que donc ils n'ont pas la volonté. Enfin, la volonté d'apprendre. Ah, bravo, traductrice, ça va, tout ton délai. Vous savez, je vais essayer vous, mamie, hein, vous ne vous pas. Mamie, pour traduire, please. Kiambote longeto patata yeba mama. Yeah. Boa noite, não é? Longieto, quer dizer, boa tarde, minha gente, não é? Você eto é nosso, né? A longo que são vocês, né? Long é quem então? Notre professeur. Long, tata long. Continua, batata e mama. Para vocês, não é? Senhoras e senhoras. Tutondele. Tuyangalele. Tumanisi. Tusakidila. Oh, mami. Que como classe, please? Vovó Mugikongo, então. Vovó Mugikongo. Cadiambuco. Não, vovó Mugikongo. Não vou repetir aquelas palavras. Traduz então Gikongo. Qual deles? Não. Obrigado, Gikongo. Isso que você queria dizer. Obrigado. Gikongo, então. Merci, Gikongo. Mami, allez-y. Como traduz? Como se diz? Matondo. Ah, tutondele. Question, t'as la question? Non, très bien. Très bien. Okay. Si j'ai une question, je vous écrirai. Ok, d'accord. Mami, perguntas? What's the next line?
Qual é a próxima lição? Ok. Esse foi 5. Pois, próxima lição 6. Next, prochaine leçon sur la section 6. Si, j'ai une question. Bem quick. Modiambu, c'est comme Ekumanki. Mudiambo. Non, Ekumanki, c'est la cause. Hein? C'est parce que. Mudiambo, c'est parce que. Ekumanki. Pourquoi donc Ekumanki? Pourquoi? Pourquoi? Disons, quelle est la cause entre guillemets? Et Momambu, c'est quoi? Mon membre, tata, alors on va demander à notre expert, j'espère qu'il est là, il est notre conseiller. Tata, Sito Monica, mon membre, qu'est-ce que cela veut dire? Qu'est-ce que c'est? C'est comme la musique mon de. Membre. Comme la Non, musique moi j'ai toujours compris que mon membre, c'est parce il y a la contraction, je crois. Hein? Mon membre, c'est mena membre, disons ses affaires. Comme la musique là de Konono. Oui, mon membre. Mon membre. Ok, Tata, surtout Monica, hein, on te donne 2 minutes. Hein, parce que souvent en Kikongo, on attend hein, la contraction. Hein. Maintenant, mambo. Mambo Magiva Villa. Tu traduis Mambo Magiva Villa, ça veut dire quoi? Magiva Villa, je sais pas. Non, Tata. Non, c'est pas ça la question. C'est pas ça le problème. C'est pas tout ce problème. Mambo, c'est le problème, mais on veut dire. La question, c'est. Attends, je vais écrire. Hein. On dit la contraction, hein? On montre ma mise à forme, hein? Moi, je crois que c'est ça. On attend les experts, hein? C'est la question. Parce que mon membre, moi, je pense que c'est mena membre. Donc, ces affaires, disons, les problèmes. Ah. C'est comme Modiambu. Non, ça c'est. C'est Daniel encore, hein. Non, c'est pas ici. Dans ce cas, c'est pas ça. Mon membre ici, ça, c'est mena membre, hein. C'est le pluriel, hein. Mena membre. Je pense que ça. On attend Papa Longi, Tata Situ Monica. Ah, ok. Nengo mami, nengo tomo toko. Tenta elle va essayer après pour quelque chose. Nengo tomo toko. Tuvutuka wana. Tu peux traduire Tuvutuka. Tuvutuka quer dizer regressar. Regressar, Vana mpamvu. Vana pambu. Mpambu. Que yetua. Kweta vidila, kunata vidila. Ok. Lusansu yensinsa mieto katulendi Vila Kanoko. Vila Kanoko. Tata c'est ça, tu peux traduire. Tuvutuka vana mpambu. Kweta vidila. Nous retournons. Vana mpambu. Je vais traduire Pambo après. Continue. Je vois que tu comprends le reste. Toi vidila. Kweta vidila, donc c'est là où nous. De là où nous venons, je pense. Ouais, disons, tu as bien compris, ok. Pambu, c'est le croisement. Au carrefour, donc. Voilà. Faut retourner, hein, pour. C'est comme si tu as tu es au volant, quoi. Tu perds ton chemin.
Là où nous sommes perdus. Voilà, il faut retourner. Hein. Le point de repère. Alors, Ouais. le sensu, il y a sinsa, sinsu, hein, je crois que sinsu, le sensu, il y a sinsu mieto, que tu l'as dit Villa Kanago. L'histoire, c'est l'histoire. D'accord. Donc, déjà, ça veut dire en gros hein, que nous allons pas oublier. Donc, notre histoire et nos symboles, hein, sinsu. Nous allons pas les oublier. Ok. Nous allons pas les oublier. Tout tondele. Alors, papa, si tu Monica, essa pergunta para si para nos ajudar. Oh, se você estiver lá em casa, pode nos ajudar se entende que Congo bem. Trata que se tu Monica, essa pergunta. Ok. Alors, je crois qu'il va me répondre après. Je vais t'expliquer. Ok, tu tondele. Tu mani ici. Tambula makonzo. Ok, tu tondele. Merci beaucoup pour votre courage. Muito obrigado pela coragem. As pessoas estão lá em casa, estamos assistindo. Essa também, todos os dias. Je dis qu'il y a ceux qui sont à la maison assis. Ah, ce monsieur encore, tu apprends le Kikongo. Non, merci beaucoup. Merci beaucoup. Tout tondele kibeni. Merci. C'est notre langue, hein? Pardon. Ok. Si tout le monde. Ok. Ça, voilà. Tu veux, it's coming home, ça veut dire quoi, Alexis? Ça vient à la maison, ça arrive. Voilà, la coupe, hein? It's coming home. C'est nous maintenant. Ok, tu tondele. Papi Salomou, Willy Longa, les coordonnateurs, Papa Mandela. Tony Massoudi, Ali Bokuma. Eric Wayeno. Docteur Nelson Kalaba. Charlie Nicolo. Mamalandu. Magua Congo. Philippe Kamango. Pemba Masagila. Zozoru Kanu.
Politisa Keita Kulama Saint-Chandodo, la San Diego. Kinshasa